cuy, akhirnya selama 3 bulan beres sudah si Gisel cuy. Sebelumnya tuh sempat jebol lagi cuy si Gisel cuy. Jadi motor ini itu sempat jebol, semuanya rusak lah di mesin itu. Jadi ini motor baru beres dan tinggal setting ulang lagi. Jadi pada saat RPM tinggi, terus tiba-tiba si motor mati, langsung ngerem mendadak lah. Kayaknya belum tahu tuh apa penyebabnya. Awalnya itu kirain si penbel tuh putus, pasti nyamuk tuh kirain si penbel putus. Ternyata pas dibuka di bagian head si per klepnya potong. Nah ini ada fotonya nih. RPM tinggi tuh lagi kencang. Nah pas dicek bagian head, wah per klepnya potong nih. Pasti si klepnya nubruk ke seher kan, aman-aman aja tuh. Wah paling seher sama klep aja yang kena tuh. Nah pas dibawa ke bengkel, dicek sama mekanik, pas dibongkar ternyata dari depan sampai belakang itu kena, dari head, boring, sama krakasnya. Kalau gak salah ini ada videonya dari bengkel.
pasti semuanya. Dan ternyata si crankcase-nya juga kena coy. Soalnya si setang share tuh langsung ngebanting ke belakang. Jadi begitu crankcase-nya cuy, kena juga. Lamanya beres itu nungguin barang-barangnya cuy. Jadi semuanya dari nol lagi cuy, dirakit lagi dari nol. Jadi semuanya dalaman mesin itu baru lagi. Itu udah kelar. Waktu beres Rayan itu langsung dibawa ke Lembang, dites, dibawa ke Lembang, kemana-mana aja, tinggal di setting ulang lagi. Pokoknya mah enakeun lah.
cuy, segitu aja. Terima kasih.